Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mengaji, mari kita hadiahkan Al-Fatihah kepada dua orang pengarang tafsir Al-Jalalain dan kepada seluruh guru-guru yang sudah berjasa mengajarkan tafsir Al-Jalalain kepada kita. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر لنا ولا تعسر علينا. رب أتمم لنا بالخير. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Wahai mano sagalo mereka yang beriman, mereka itu sungguah mancuboi akan kamu, artinyo sungguah mancuboi akan kamu. Sia nan mancuboi? Allah dengan sesuatu. Artinyo, mengutus yo Allah akan yo sesuatu bagi kamu daripado buruan. Yang mancapai akan yo buruan, artinyo yang kecil daripadonyo buruan, a nan mancapai tangan kamu dan lambiang kamu, artinyo yang besar daripadonyo buruan. Dan ado demikian baadonyo dengan Hudaibiyah, dan barang mereka itu baa barang orang ihram mereka itu. Mako adolah nan liar, yang maksudnyo binatang liar, hewan liar, dan buruang baadonyo mangalubungi yo tiok-tiok akan mereka itu pado perjalanan mereka itu. Iko caritonyo urang Islam sewaktu perdamaian Hudaibiyah, mereka itu sedang ihram. Jadi, Allah uji mereka itu dengan mendatangkan hewan-hewan, baik itu yang kecil maupun yang besar. Di salah satu dari pantangan atau larang ihram itu adalah ndak buliah mambunuah makhluk yang bernyawa. Nah, ko buruang mandakekkannyo, hewan-hewan liar mandakekkannyo. Ado yang bisa dicapai dengan tangan, ado yang bisa diburu, yaitu dengan senjato seperti lembing atau galah atau panah. Karano bahwa mangatahui Allah akan sabanar ilmu yang zahir itu ujian dari Allah. Allah ingin manguji siakoh yang betul-betul, yang benar-benar takuik kapado Allah. Karano bahwa mangatahui Allah akan sabanar ilmu yang zahir, akan siman yang takuik, yo siman akan Allah, hal keadaan dengan gaib. Baa nan bil gaibi itu akan hal. Artinyo, hal keadaan gaib. Tidak maliek iyo seorang akan iyo Allah. Mangko manjauhi iyo seorang akan buruan. Mangko baramulo siman yang niayo siman pado kemudian demikian, artinyo larangan, artinyo tagah daripadonyo mamburu, daripadonyo mamburu. Mangko mamburu iyo siman akan iyo buruan, baalah man. Mangko baginyo siman anan baginyo azab yang pedih. Jadi lah dilarang, jangan membunuh hewan buruan katiko ihram. Kalau dilampau juo, mako Allah janjikan akan mandapekkan azab yang pedih. Wahai mano sagalo mereka yang beriman, mereka tu janganlah mambunuah kamu akan buruan, padohal baramulo kamu orang ihram. Artinyo orang ihram kamu dengan haji atau dengan haji dan umrah. Kito harus sadar, ingek-ingek tu, kalau awak sadang ihram, baik haji maupun umrah, salam ihram tu ndak buliah mambunuah makhluk bernyawa, sekalipun tu nyamuk. Ya. Baramulo siman yang mambunuah iyo siman akan iyo buruan daripado kamu hal keadaan basangajo. Baalah man mangko baramulo balasannyo, mangko baramulo balasan dengan tanwin, jazaun. Dan rafa' ma yang pado kemudiannyo jazaun, yaitu mislu. Artinyo mangko atehnyo siman, anan atehnyo balasan. Fa alaihi, tu mah ndak, itu ndak ado, ndak ta, ndak batitiak tu doh. Ado batitiak sinan tu. Alai, fa alaihi, ha tu ndak ta, ndak ta tu. Mangko artinyo siman, anan artinyo balasan, hiyonyo balasan, baalah hiyonyo semisal ma yang mambunuah iyo siman daripado hewan. Jadi, kalau nyo mambunuah hewan, mako balasannyo, artinyo nyo wajib mambayar dando semisal nan dibunuah itu. Artinyo yang sarupo pado pihak perangai dan pado satu kiraat dengan idafat jaza'u. Jadi kalau nyo idafat, ndak buliah pakai tanwin doh. Bukan jazaun, tapi jaza'u. Jaza'u misli. Yang menghukum dengan yang semisal itu, artinya dengan semisal, sia nan menghukum duo orang laki-laki yang duo mempunyai adil daripado kamu, bagi kaduonyo, anan baginyo kebijaksanaan. Yang membedakan kaduonyo dengan kebijaksanaan tu akan nan sarupo asiak dengan dengan yo nan semisal. Dan sungguah menghukum Ibnu Abbas dan Umar dan Ali radhiyallahu anhum pado buruang unto dengan unto. Jadi, kalau buruang unto dibunuah, dando e apo? Unto. Dan Ibnu Abbas dan Abu Ubaidah pado bakar nan liar dan himarnyo nan liar dengan dihukum dengan bakar. Atau bakar nan liar, sapi liar, himar, keledai liar. Itu samo dengan bakar yang jinak, yang dipelihara, sapi yang dipelihara. Dan Ibnu Abbas dan Ibnu Umar dan Ibnu Auf, maksudnya siapa Ibnu Auf itu? Abdurrahman bin Auf. Pado kijang dengan dihukumnyo dengan kambiang. Jadi kijang tu Ampia samo kadang jo kambiang dak. Kijang dengan kambiang. Dan mahukum dengan jo kambiang itu Ibnu Abbas dan Umar dan lain kaduonyo pado merpati. Merpati, kalau merpati dibunuah dan doe kambiang. Baa mangko merpati, karano bahaso merpati, baa sungguahnyo sarupo merpati akannyo kambiang itu pado pihak mamamah biak. Artinyo dari segi makanannyo samo gitu. Hal keadaan hadiah akan hal daripado jazaun yang manyampai Ka'bah, artinyo sampai yo hadiah dengan yo Ka'bah. Artinyo manyampaikan yo surang dengan hadiah tu akan tanah haram. Mangko dizabiah orang yo hadiah pado tanah haram dan bersedekah yo surang dengan yo hadiah tu ateh si miskinnyo tanah haram. Dan tidak haruslah bamandabiah surang sakiro ado surang, artinyo awak alun tibo di tanah haram lai, tu didabiah sinan uliah tu doh. Ndak buliah didabiah di ma awak barado doh. Buliah didabiah kalau awak lah berada di tanah haram, lah memasuki kawasan tanah haram. Dan bara munasabnyo baligha, baalah baramulo akan naat yang manyampai Ka'bah. Naat bagi ma sebelumnyo baligha. Dan sekalipun jikok didapatkan urang yo baligha, didapek kapado Ka'bah. Karano bahwasonyo idafatnyo baligha, bahwasonyo lafziyah, tidak membedakan yang lah idapat itu akan ta'rif, akan ma'rifah. Didapai baligha Ka'bah tu, itu dapatnyo hanya didapai secara zahir sajo, tidak secara maknawi. Mangko jikok tidak adolah, mangko jikok tidak adolah bagi buruan anu indak ado semisal daripado hewan seperti pipik atau buruang pipik, ya, dan bilalang. Baalah jikok mangko atehnyo surang, anan atehnyo haragonyo buruan. Jadi, bayar harago sajo, bayar dengan uang, dengan pitih. Atau buliah juo atehnyo si mantu, anan atehnyo kafarat selain balasan. Hal kena indak balasan, selain balasan. Dan sekalipun jikok memperoleh surang akan yo tadi balasan. Jadi buliah juo kalau seandainyo ado, ndak ado, ado bana apo tu, hewan yang semisal tadi, itu buliah piliah, buliah piliah bayia kafarat. Atau kafaratnyo, iyonyo kafarat bala iyonyo mambari makan si miskin daripado nan galib manganyangi nagari, anan iyo ma yang manyamoi iyo ma akan harago balasan. Bara harago e, model kambiang tadi, atau jawi, atau sapi, bara sikua, ha, sabanyak tu lah kalua untuak mambayia makan si miskin. Bagi tiok-tiok miskin, nan baginyo 1 mud 1 gantang. Di surang si miskin 1 gantang. Bara banyak beko, itu tergantung daripado total harago yang semisal itu. Dan pado satu kiraat yang idafat kafaratu. Kalau idafatnyo ndak buliah kafaratun doh, harus kafaratu ta'ami masakin. Bagi ma yang pado kamudiannyo kafaratu, dan idafat bayionyo bagi bayan. Atau atehnyo surang, anan atehnyo mampaliangkan semisal demikian, artinyo makanan. Akan puaso, buliah juo puaso. Yang mampuasokan surang akan puaso daripado tiok-tiok mud akan sahari. Jadi ukurannyo 1 mud itu sahari puaso. Dan sekalipun jika memperoleh, dan jika memperoleh surang akan iyo, Jikok baralek surang akan nan semisal, baa jikok wajib demikian atehnyo si Ma. Jikok baralek surang akan jo nan semisal, baa jikok wajib demikian atehnyo seorang. Karano bahwa maraso iyo seorang akan bahayo, artinyo barek balasan pekerjaannyo seorang. Allazi, nan pekerjaan yang mampabuek iyo seorang akan iyo pekerjaan. Dimaafkan Allah daripado ma telah berlalu, iyo ma daripado mambunuah buruan sebelum mengharamkannyo buruan. Dan barang musiman yang maulang iyo siman kapadonyo mamburu, baalah man, mangko manyeso Allah daripadonyo siman. Barang Allah baalah barang urang kareh, nyo kareh, tapi nyo lah lagi mempunyai seso daripado siman yang durhako iyo siman akannyo Allah. Dan diperhubungkan orang dengan mambunuahnyo seorang hal keadaan basangajo, dan diperhubungkan orang dengan mambunuahnyo buruan hal keadaan basangajo, parman sabuik urang iyo ma, karena diperhubungkan akan nan tersalah. Jadi, walaupun tersalah ndak sangajo, hukumnyo tetap samo, yaitu samo-samo mambayia dando. Dihalalkan orang bagi kamu, wahai manusia, hal keadaan orang halal ado kamu atau orang ihram kamu, akan buruan lautan. Wah makan kamu kanyo buruan, dan iyonyo buruan lautan bainyo ma yang tidak hidup jo ma kecuali padonyo lautan. Seperti ikan dengan bersalahan ma yang hidup jo ma padonyo lautan dan pado daratan, seperti serangkak atau serangkak. Hidup di duo daratan, di duo alam, di lautan dan di, ha? Kapitian di daratan ndak? Ha? Kapitian lauiknyo ndak? Ambai-ambai beda kapitiang tu kan. Kalau kapitiang lauiknyo ndak, ado daratan ndak? Ha? Jadi dalam kamus tu sartan itu. Sartan. Kapitiang lah lauik, ndak ado daratan di. Nah, mako penyu tu ndak buliah makan tu. Dan makanannyo lautan, artinyo ma yang mambuang yo lautan akan yo ma hal keadaan mati. Atau yo, kalau lah mati ni lauak tu, tetap halal. Kan. Hal keadaan kesukaan, artinyo kesukaan bagi kamu, yang makan kamu akan yo ma. Dan bagi orang yang berjalan, artinyo orang yang musafir, mereka itu daripado kamu, yang maambiak perbekalan mereka itu akan yo ma. Dan diharamkan orang ateh kamu akan buruan daratan, dan di buruan daratan balainyo ma, yang hidup nyo ma pado daratan, daripado nan liar nan dimakan. Daripado nan liar lagi nan dimakan. Buah mamburu kamu akan yo ma, salamo ado kamu baado orang ihram. Mako, jikalau mamburu akan yo ma tu orang halal, baa jikalau mangko bagi orang ihram, anu baginyo buliah mamakan yo ma. Seperti ma yang manyatokan akan yo ma, anu manyatokan sunnah. Jadi, nan indak buliah tu awak yang mamburu, awak yang mambunuah, indak buliah. Tapi kalau orang yang tidak ihram mambunuah, awak mamakan tu indak masalah. Dan takuiklah kamu akan Allah, allazi, nan Allah yang kapadanyo lah, nan kapadanyo dihimpunkan orang kamu. Menjadikan Allah akan Ka'bah, akan dijadikan akan Bait al-Haram, akan rumah yang dihormati, artinya dihormati. lagi pendirian bagi manusia ti berdiri dengan yo Ka'bah itu, pekerjaan agamo mereka itu dengan haji kapadonyo bait. Dan dunia mereka itu dengan aman memasukinya bait, dengan aman orang memasukinya bait, dan ada menghalangi baginyo seseorang. Dan maelo buah-buahan tiok suatu kapadonyo bait dan pado suatu akhirat, qiyaman dengan tidak alif, dengan tidak pakai alif. Lagi ka masdar dek qama. Hal kira indak diilat. Dan akan bulan haram, itu ataf ka apo tu ya, ka Baital Haram. Dengan makna bulan haram, maka bulan haram tu ampek, yaitu Zulkaidah, Zulhijjah, dan Muharram, dan Rajab. Jadi, tigo tu turuik tu ya, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Itu bulan haram, artinya bulan yang dihormati. Bulan haram tu ndak buliah baparang di bulan tu. Akan pendirian bagi mereka itu dengan aman mereka itu daripado berperang padonyo bulan. Dan hadiah dan qalaid akan pendirian bagi mereka itu dengan aman sahib kaduonyo daripado menghalangi baginyo sahib. Hadiah qalaid. Barang demikian arti manjadikan sabui baalah barang lo karano buah ndak tahu kamu. Bahwa sungguahnyo Allah baa sungguahnyo mengetahui Allah akan ma yang pado langik dan ma yang pado bumi. Dan bahwa sungguahnyo Allah, dan bahwa sungguahnyo Allah dengan titik suatu baalah sungguahnyo orang mengetahui. Mako, bahwa sungguahnyo manjadikannyo Allah akan demikian, karano maelo maslahat bagi kamu dan manolak kamudaratan daripado kamu sabalum jatuahnyo tiok-tiok. Sabalum jatuahnyo mudarat, nah, baalah sungguahnyo dalil. Sabalum jatuahnyo tiok-tiok lah ndak, itu maslahat maupun manfaat mudarat. Baalah sungguahnyo dalil ateh ilmunyo Allah dengan ma yang hiyonyo ma, baa inyo pado wujud, dan ma yang hiyonyo ma, baa iyonyo ka ado iyo ma. Kitahuilah dek kamu, bahwasonyo Allah, bahwasonyo sangat mikap bagi musuahnyo Allah, dan bahwasonyo Allah, bahwasonyo pangampun bagi aulianyo Allah, lagi pangasiah dengan mereka itu. Tidak ateh rasul kecuali manyampaikan bagi kamu. Barang lo Allah, baalah barang mangatahui Allah akan ma yang manyatokan kamu dan manzahirkan kamu daripado amal, dan ma yang manyambunyikan kamu, arti manyambunyikan kamu daripado amal, mako mambalasi Allah akan kamu dengan iyo ma. Katolah dek engkau, tidaklah bersamaan nan khabis, arti nan haram, dan nan baiak, arti nan halal, dan sakalipun jikalau mencengangkan akan engkau, aratinyo manyukokan akan engkau banyak nan khabis. Mako takuiklah kamu akan Allah pado maninggalkannyo nan khabis. Wahai orang yang punyoi akal, mudah-mudahan kamu, mudah-mudahannyo manang kamu, artinyo manang kamu.